Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, semoga teman-teman sehat selalu dan sukses selalu tentunya. Oke teman-teman, hari ini kita akan pergi mencari lagi sungai. Tentunya kita buat seru-seruan lagi, buat mandi. Dan tidak lupa juga kita akan melihat keindahan alamnya ya teman-teman. Oke teman-teman, ini aku mau siap-siap. Ini aku masih di base camp teman-teman. Buat teman-teman yang ingin kiranya mau lihat base campku, inilah base campku seperti ini teman-teman. Penampakannya dari luar tuh, lihat tempat tinggalku teman-teman, base camp. Dan ini bukan saya sendiri, masih banyak tuh, di sana masih banyak base camp lainnya teman-teman. Oke teman-teman, saya mau siap-siap dulu dan kita akan berangkat. Oke teman-teman, kita langsung aja berangkat untuk mencari sungai dan keindahan alam teman-teman. Oke, kita akan bawa motor ya teman-teman. Oke, bawa ini si kumbet teman-teman, ditunggu di sana aja. Oke teman-teman, ini aku masih di Padang dan di belakang saya itu ada hutan kecil teman-teman. Kita akan coba datangi situ, atau kita lihat kalau ada sungainya ya teman-teman. Oke, dan kita akan melihat bagaimana di situ ya teman-teman. Oke, kita langsung aja jalan. Ini aku masih di Padang teman-teman. Kita akan lihat jalannya teman-teman. Tuh terdengar suara airnya teman-teman. Kita coba mendekat. Ini sebelumnya juga saya belum pernah kesini ya teman-teman. Dan kita akan datangi tempat-tempat yang belum pernah kita datangi teman-teman. Assalamualaikum. Ini kita harus ucapkan salam seperti biasa. Ini ada bekas jejak hewan teman-teman. Tapi kenapa teman-teman? Oh, sungainya mengalir kecil teman-teman. Itu bisa terlihat terlalu kecil ya. Oke, kita coba naik di atas. Kalau ada tempat-tempat buat mandi teman-teman. Tahu ini bekas apa? Bekas kaki. Hewan-hewan apa teman-teman? Kita lanjut. Ini aku lanjut juga untuk menelusuri. Wah, ini seperti ini. Bisa terlihat teman-teman, sungai itu mengalir kecil. Ikannya teman-teman. Wah, ekstrim sekali ya teman-teman. Oke, kita coba naik ke atas itu teman-teman. Kita akan jalan kompas. Buat kompas ini teman-teman. Kita akan mendaki. Wah, ini menanjak teman-teman, gunung. Oke teman-teman, kita cari sungai yang lebih besar lagi teman-teman. Itu tadi airnya mengalirnya kecil, jadi kita cari sungai yang agak besar, yang bagaimana airnya ya teman-teman, mengalirnya deras. Oke, aku masih di padang luas teman-teman. Ini aku berusaha mencari sungai lagi. Itu kelihatannya kita akan datangi di situ buat mencari sungai lagi, dan tentunya melihat sekitarnya teman-teman. Oke, ikuti terus perjalananku teman-teman. Wow, perjalanan yang sangat luar biasa. Ini benar-benar sampai berkeringat teman-teman. Ini mendekati gunung sana teman-teman. Tuh di belakang saya itu ada gunung, dekat sekali dengan gunung teman-teman. Ini sudah lumayan cukup jauh teman-teman.
tapi aku belum mendapatkan sungai dan aku masih berusaha. Oke. Ya, ini aku sudah sampai di pinggirnya sungai dan kita coba masuk ke dalam, teman-teman. Seperti apa aku juga belum tahu, apakah ada jalannya atau tidak. Itu hanya terdengar suara burung ya, teman-teman, di dalam. Tuh terdengar sekali ya, teman-teman. Oke, kita akan langsung aja turun, tapi ini tidak ada jalan sama sekali. Aku berusaha mencari jalan dulu, teman-teman. Sangat rimbun ya jalannya, teman-teman. Hanya itu terdengar suara burung, teman-teman. Teman-teman, aku cari jalan dulu, teman-teman, untuk menuju di situ ya, teman-teman, sungai. Oke. Oke, teman-teman, tempatnya tadi itu gagal, nggak bisa dilewati, terlalu rimbun, teman-teman. Baru saya tidak membawa alat, jadi kita mencari lagi sungai, teman-teman. Ini aku berusaha mencari lagi karena tadi itu tempatnya rimbun sekali, teman-teman, baru tidak ada jalan. Oke, teman-teman, ikuti terus perjalananku. Oke. Ya, teman-teman, ini aku sudah sampai di dekat pinggir hutannya, sungai, teman-teman. Coba kita turun di situ, mudah-mudahan ini tidak gagal lagi ya, teman-teman, tidak rimbun lagi tempatnya. Oke. Sampai serak tenggorokanku, teman-teman. Oke, ikuti terus, teman-teman, jangan di skip ya. Oke. Ini sangat luar biasa, teman-teman, eksperimen. Oke, kita akan turun ke situ. Oke, teman-teman, kita coba turun. Ini sebetulnya saya merinding sekali, teman-teman. Ini tidak tahu ada bekas jejak apa, jejak kaki, tidak tahu hewan apa ya, teman-teman. Oke, kita turun aja. Ini harus hati-hati karena tempatnya itu lumayan ekstrim, teman-teman. Assalamualaikum. Tuh, saya lihat di bawah, teman-teman, bambu semua. Wow, ini sangat luar biasa. Ini sampai merinding, teman-teman. Oke, kita coba turun. Wow, tempatnya bikin merinding sekali ya, teman-teman. Oh, tapi airnya jernih, teman-teman. Ada suara-suara begitu. Oh, ternyata bercabang, teman-teman, sungainya. Tuh, teman-teman. Ini nggak tahu aku mau manja atau tidak karena merinding sekali, teman-teman. Kita akan coba airnya, tapi sebelum itu buat teman-teman, kita akan melihat sekitarnya dulu ya, teman-teman. Ini sangat luar biasa, teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ini jadi deteksi begitu, teman-teman. Ini sangat merinding, teman-teman. Tuh, penampakan di sana begini, teman-teman. Wow, itu ini suara bambu ya, teman-teman. Ini benar, sumpah, aku takut sekali karena aku sendirian, teman-teman. Tuh ada pohon tumbang. Ngeri sekali, teman-teman. Oke, kita langsung aja mandi sini, teman-teman. Kita coba airnya ya, teman-teman. Ini sumpah merinding sekali, teman-teman. Oke, tuh di atas pohon-pohon besar, teman-teman, dan di sebelahku pohon-pohon bambu yang sangat luas. Ini jauh sekali dari perkampungan, teman-teman, tidak ada jaringan sama sekali. Oke, kita coba mandi. Ya, oke, teman-teman,
kita nggak usah lama-lama, kita langsung mencoba aja airnya. Ini benar-benar merinding sebetulnya, saya takut teman-teman, tapi ini terlanjur sudah sampai di sini karena kita juga ingin melihat alamnya ya teman-teman, dan kita ingin bagaimana rasanya air sungai yang ini teman-teman. Oke teman-teman, kita langsung aja coba. Ya teman-teman, ini airnya sangat luar biasa, dingin sekali, dan di samping itu juga tempatnya itu tempatnya itu tertutup ya teman-teman. Oh, ini benar-benar nekat, benar-benar ekstrim tempatnya teman-teman, luar biasa teman-teman. Dan sebelumnya saya juga belum pernah kesini ya teman-teman, baru kali ini. Ini jangan takut teman-teman, ini hanya suara gesekan bambu. Oke teman-teman, kita lanjut lagi mandi. Wah, ini tempatnya ngeri sekali teman-teman. Tempatnya itu begitu belum turun saja dari atas sudah merinding teman-teman, apalagi ditambah airnya dingin, tambah merinding teman-teman. Nah, kita coba ke atas itu sebentar teman-teman. Oke. Ini jangan takut teman-teman, itu hanya suara bambu yang bergesek ya teman-teman. Bisa lihat di atas itu teman-teman. Kita akan mendekati pohon itu teman-teman, pohon yang di situ ya. Oke, ini benar-benar tidak kena cahaya matahari, jadi dingin sekali teman-teman. Wah, luar biasa teman-teman. Wow, ini pohon rotan teman-teman. Wah, ini asli teman-teman, ini bisa disayur ya teman-teman. Ini pohonnya nanti aku tunjukkan, ini bisa disayur teman-teman tuh. Wah, oke teman-teman, kita lanjut penelusuran. Kita akan melihat alamnya sekitar ya teman-teman. Wah, itu yang bunyi-bunyi teman-teman, yang gesekan. Ini sangat-sangat merinding teman-teman. Wow, tuh bambu ya sekelilingnya teman-teman, tebing tuh lihat. Wah, ini sepertinya takut sekali saya teman-teman. Teman-teman, kita lanjut lagi mandi.
Ini sambil lihat kanan kiri ya teman-teman, takutnya itu kalau ada apa ya teman-teman. Wah, batunya bagus bener nih teman-teman. Oh, mantap nih. Batu seperti apa ini teman-teman? Wah, mantap sekali. Tuh. Wah. Oke teman-teman, kiranya mungkin kita akan ke bawah lagi. Oke. Mudah-mudahan tidak ada apa-apa teman-teman yang diminta. Kita akan turun ke bawah situ. Ini benar-benar dingin sekali teman-teman. Oke. Oke teman-teman, mungkin kiranya cukup sampai di sini dulu, mandi-mandinya dan melihat alamnya teman-teman. Dan beginilah keadaan alam di sini teman-teman, begitu indah ya, dan airnya juga sangat sangat segar, dingin teman-teman. Dan ini juga ya sebenarnya saya takut juga teman-teman. Oke teman-teman, cukup sampai di sini dulu video mandinya. Ini aku mau lanjut pulang lagi. Oke, terima kasih yang sudah menonton video ini. Semoga teman-teman terhibur dengan video ini. Jangan lupa buat teman-teman like, komen, dan subscribe ya teman-teman. Oke, bisa komentar di bawah, komentar apa yang teman-teman inginkan ya. Yang penting jangan macam-macam teman-teman. Oke teman-teman, aku pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.